Number Doblado. Oy. Ano? Go! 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 Ayan, Legazpi. Ayan, Legazpi. Wala. Ayan. Marcos. Picar. Yes, sir. Ayan, Legazpi. Yes! Woo! Ah! Hindi po ako yun. Yung katabi ko po yun. Para magkabuhay naman yung video natin. Oh! Ang galing mo! Ayan, tumaya. Siyempre. Wala. Nakuha Peralta. Peralta, okay. Wala. Nakuha ni Marcos. Ayan na, 4-2. 4-2. Yes, sir. 1 point. Oy! 15-40. Shooting. Libre. Masyado mataas. Bilang. Ay! Touchdown ba yan? Ang ganda na. Oh, galing nun. Isa. Yan bet ko. Basket. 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 Yung audience. 21-17. Taas na, ano? The Ewoks. One, two, three. Oy! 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 Shoot na. 5 to shoot. Ayan na, Legazpi, second minute play. Legazpi. Oy! Layo, no? Second half na po tayo. 39-58 in favor sa District 3. Oh. Legazpi. Goodbye, baby. Goodbye. Hoy! Ayan na. May foul po tayo. Okay. Wala pa rin. For three. Wala. Okay. Ayan na. Paolo Legaspi. Back pass. Tubay. For three. Go! Arcales. Oh. Sino? Arcales. Ayan na. Idol. Wala. Pasok. Oh! Ayan na. Wala. Rebound. Sino yan? Two points. Jose, Jose. Wala. Good. Arcales. Two points. Basket shot. Budoy, sa sombrero. Stay. Ayan na. Goodbye, baby. Two points. Oh! Nice. Short. Ayan na. Yo! What a high, high power yan. Muntik na naman. Arcales. Wala. Rebound. Sanchez. Nine. Two points on Budoy. May foul po tayo. Picnic shorts yarn. Oo, Rosal. Yes, sir. One point. Arcales. Ayun. Two points. Uy. 10 to shoot. Libre. Good! Woo! In and out. Peralta. Lista mo naman. Woo! Masakit, pero okay na. Suminder. Uy! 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 Ayan na, sige na, sige. Gonzales. Gusto mo na yan, Gonzales. Ayan na, sige na, sige. Awa. Ay, mabisinon di tao. Nice. Oy. Ayan na. Talaga. Yun! Talaga. Ayan na. Serrata. Good. Yes. Oy! For three. May foul tayo. Nine. 86-64. May foul po tayo. Ayan, Tedo ka. Gusto ko nga. Ayan na. Oh, di ba malabo? Parang yung ano, yung crush mo sa'yo. Babagan. Oh, 3 games yun.